Ирон адӕмы рагфыдӕлты цард бирӕ цӕмӕйдӕрты уыд цымыдисон. Абоны бон ма се вдисӕндартӕ сты рагон мигӕнӕнтӕ, историон зонӕнтӕ. Цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕртӕм ӕвидигӕ хӕццӕ кӕной, уый оххыл адӕймагад рымысыд этнографи ӕмӕ бӕстӕзонӕн музейтӕ аразын. Уӕдӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты разамынад дӕр ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй студенттӕн уавӕртӕ уа сӕ адӕмы рагон цард ӕмӕ уагӕвӕрдимӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕджыты руаджы зонгӕ кӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ног агъуысты ӕрбынат кодта бирӕ хайӕдтӕ ахуыр-хъомыладон куысты егъау бынат кӕцытӕн ис. Уыдонмӕ бафтыд этнографи ӕмӕ бӕстӕзонӕн музей. Ацы хъуыддагыл афӕдз дӕргъы стыр куыст цыд ректор Тедеты Вадимы хъӕппӕрисӕй. Сӕдӕгай экспонаттӕ республикӕйы цӕрӕг адӕм зӕрдӕхӕларӕй лӕвар кодтой республикӕйы иунӕг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны этнографи ӕмӕ бӕстӕзонӕн музейӕн. Дзауы цӕрӕг Гаглойты Азӕ куы фехъуыста Цорфӕйы хъуыддаг, уӕд рамбырд кодта йӕ гомты зӕрдӕйӕн зынаргъ мигӕнӕнтӕ. Йӕ мад ӕмӕ йӕ мады мад кӕцытӕй архайдтой, уыдонмӕ та сӕ фыдӕлтӕй рахизгӕ, 100 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Цӕстуарзонӕй сӕ радта университеты музейӕн. Уадз, кӕстӕр фӕлтӕр сӕхи цӕстӕй уыной ӕмӕ сӕ ма рох кӕна сӕ фыдӕлты цардуаг, зӕгъы Азӕ. Хастон уын рагон мигӕнӕнтӕ зӕгъай. Сты в основном мӕ мад ӕмӕ мӕ бабушкӕйы мигӕнӕнтӕ. Ай у мӕ мады мигӕнӕн. Бабушкӕйы дӕр уыди, стӕй мӕ мадмӕ рацыди. У бӕгӕны куысси, куысси хуыйны. Бӕгӕны-иу куы арӕзтой, уӕд-иу ӕй уымӕй фӕйлыдтой. Афтӕ. Фысгӕ фыссын, фысгӕ суайнагӕй. Ме вӕрд фӕдардтон мӕ мады номыл. Иу 50 лет мӕм ис. Ирмӕ фӕдардтон сӕмӕ. Раст нӕ институтӕн ахӕм успех исы ӕмӕ музей сарӕзтой, уӕд я очень рада за это ӕмӕ сӕ с большой радостью передаю музеян. Мӕнӕ хай та у хъуырау. Хуыйны хъуырау ӕмӕ дзы фыхтой ӕрмӕстдӕр хъӕдур. Ӕмӕ-иу куы сфыхтой хом хъӕдуры, уӕд-иу ын хохӕмод уыди. Мӕнӕ божественный еден уыди дзӕбӕх. Тынг хъуырауы фых лубиа. Уыдис тынг адджын хӕрзад. Хай та у чила, шорве чила. Мӕ мадӕн уыди хай шорве чила. Урсы къуыритӕм-иу нывӕрдтой шорф хасы чилайы. Ӕмӕ йын хорзгӕнӕн нӕ уыди. Йӕхи шорв-иу нывӕрдта, ӕмӕ-иу ын хорзгӕнӕн бакӕнӕн-иу ӕм йын нӕ уыдис, урсылмӕ урсы къуыри лӕууыди уӕдмӕ. Стӕй урсы къуырийы бакодтой сӕ урсы къуырийы хай шорф, ӕмӕ-иу ӕй бинонтӕ хорз кодтой сӕхӕдӕг. Уый та у бӕгӕны, ирон бӕгӕны. Сӕхи бӕгӕны-иу куы сарӕзтой, мӕнӕ йӕ самодельный уый уӕлдӕр мидӕгӕй дӕр ӕлзӕны йӕ куыстытыл. Мӕ дедушкӕн йӕхи арӕзт у хай. Мӕ-иу бӕгӕныйӕн пайда кодтой нуазӕнӕй, бӕгӕны нуазӕнӕй. Хай та у пирӕн. Ӕмӕ-иу мӕ мады пирӕн у уый дӕр. Мӕ мадӕн та рацыди йе фсинӕй. Мӕнӕ йӕ быныл дӕр фысти йӕ год, 14 годы арӕзт у. Ӕмӕ Стӕй радта мӕ мадӕн. Мӕ мад дӕр пайда кодта, мах-иу нӕхӕдӕг гыццылӕй дӕр пайда кодта. Пирӕн-иу нахуыр кодта, къуымбил рывӕрхӕм ӕмӕ йӕ пир. Ӕмӕ-иу пирӕнгӕттӕ сырӕзти. Вӕрдтой кӕрӕдзиуыл афтӕ, сасиры хуызӕн-иу сын сыхырна уыди, ӕмӕ-иу пирӕнгӕттӕ сыхырнайы вӕрдтой кӕрӕдзиуыл афтӕ, ӕмӕ-иу джы дзӕбӕх гуркъо сырӕзти. Ӕмӕ-иу сӕ ӕрбадын-иу сӕ кодтой, стӕй сӕ кодтой ӕлвисгӕ. Хӕусы пирӕнгӕтты-иу кодтой ӕлвисгӕ. Ӕлхуыйтӕ мӕ уӕдӕрттытӕ уыдис, ӕмӕ-иу сӕ ӕлвӕстой. Сты усы тӕбынтӕ ӕлвӕстытӕ та-иу кодтой ӕхснудгӕ. Мӕ уымӕн та уыди стырдӕр ӕхснудӕн стыр уӕдӕрттимӕ. Ӕмӕ-иу сӕ сӕ фарсыл афтӕ зӕронд устытӕ ед кодтой ӕмӕ та-иу айвӕзтой къух хӕрдмӕ, в общем, тӕбын-иу сарӕзтой, ӕмӕ би. Мӕнӕ хӕуи та уыди у дора. Дора та-иу сын уыди. Уӕдӕр ма ахуырст мидӕнӕнтӕ нӕ уыди, ведратӕ нӕ уыди, ахуырст аститӕ нӕ уыди. Фӕлӕ сын уыди дуротӕ. Ӕмӕ-иу сӕ хостой уӕхстыл дон. О, уыдис нӕхицӕн къоди. Хӕуырдыге бирӕ фӕхостой. Мӕ бабушка дӕр ма мӕ мад дӕр хосы дурӕй дон. Уӕхстыл нӕуидзӕн хӕссӕн у, фӕлӕ уӕхстыл ын чух хӕссӕн. Мӕнӕ хӕуи та у шорф сӕгъдӕнӕн йӕ донхӕссӕн-иу кӕуыл вӕййы. Мӕ донхӕссӕн, к великому сожалению, не сохранила. Ӕмӕ хайдӕр где-то иу 50 лет мӕхимӕ. Ен вирозмӕ шосуди нӕ зонын. Даже мӕнӕ эседи сколшаг. Хӕлар сӕ кӕнын нӕ музейӕн. Азмӕ сын ӕнтыстытӕ уӕд. Ацы мигӕнӕнты фылдӕр азар хаста йӕ цӕгатӕй, Къуылыхты хъӕумӕ ввахс Прияйӕ. Аудгӕ ахасты руаджы дзӕбӕхӕй баззадысты. Аз стыр цымыдисӕй ахаста йӕ цӕст университеты агъуыстыл. Музейы куыстытӕ сӕ тӕккӕ тӕмӕны цыдысты. Гаглойӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодта университеты къухдариуӕггӕнӕгӕн йӕ архайды оххыл. Фӕсивӕды ӕрвылбонон цардмӕ ахӕм ирд ивындзинӕдтӕ кӕй хӕссы, сомбоны сын ахъаз чи фӕуа, цӕмӕй ирондзинад, фыдӕлты фарн ӕвидигӕ уой. Баныфсӕвӕрдта, кӕй ма йӕм разындзӕнис рагон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ та сӕ кӕй бадӕтдзӕнис музейы фондмӕ.